sai ko kore ke ufanga whakatapu o so ngā whaki. Kai ata moa ke uhu mai o whai haki I laivi o whekau aki pē mo I palo palema o na sita Prof Veili Paongo. Na koe palo palema koe nina kai ke tonu ke lahi. Na tonu ke sisi pē. Pena e tonu ke ngata pe I te au pe mo na sita ai pare mo koe nia ki mautolo pe ka koe tu unga I ku fiu he wheinga atu ke whetau laki mo e tamai o eki koe ni kana e kai pe ke ne tāri na e kai ai ke pehe ke honga ia I e ku wheinga na e a o pe e ku wheinga o whakahaki ai koe hapaongo ko hokutoto. Kana kai ke tāria e na sita pe ko veiri ono hingoa. Ko anga koe e ne tala noa mai koe a veiri ka te au he sio ke ai koe tangata sio lalo. Tangata uluma o lunga. Tangata toma toma e ne tō o ngā. Hange o tae fia o nā tangata a fungi. I he anga koe o tala noa. Ta koe mea ta tau pēna e hoka e njila ngongo tau nuku e ne wheinga ke na whakatontonu pēa mo na sita Proveili Paongo. Wa ue nia ko tā palasia au ia e na sita o tala ko e whewhine loi kita. I e te wheinga atu koe a kita ke te whetau laki mo ia I ngahi mea lahi I kai pē ke pē mai e na sita ia ko hapin piko e te rea tu. Pē na sita ia ko ia pē ia I mamani o businessi. Pēo koe ke te hataha ia e toi lakage ne businessi I ai. Koe anga ia e kusio ke tō onga ko pēa na sita. Ko Angela ngongu tau koe mau sekeritari he taim tau lahi. Kana e fuuango ka te au e hoko ai paraparema koe ni pea e lava pe ke tā palasia e he kakai ai whinemotuani tu unga pe I he I kai ke mau ai whalani. Ka oku kaua Angela ha whewhine whalala anga, whewhine oku I kai loi. She always fight for the right thing, for the truth. Hange pe ko au, Whiu matole he whenga tu kei tala pe e na sita ia o ku mau loi, Koe mea ia koe oku whakamamahi taha. Ha te whenga atu ki e te totonu ka taparasia mai pe ki ta ia o kai toe hato loi moha whau hono whai. Pe a koe ke konga whakamui mui o toki ilo ai tāko na sita o ku loi ta kai holo. Ta o ku wanga pea na sita ia ki ai, Hanga pea na sita ia ki he loi ko ia, O ku kai ko hapehe ko hato ki whai ia na sita e loi. Ta koe na e kau he pilamita ai whine mātu ai no sila. Pea na e whai pe mea tatau e Tion Lee. Pea whakafoki a ke rewa e na sita ai paanga e taha awhe ki he kakai na e taimi loa loa. E na whenga ka na e kai ke lawa. Taimi loa loa. Ka na e kai ke lawa. Ka tau si o le vai ki he anga e tau mo ui. Ka pau koe a tunga ini e tau mo ui. A tau tolu ke tau whakakaukau I pe hafo I loi. Pea oku maka pe ho tau loto tau to ke tau whai. Ka he it doesn't matter ka ko hai o get hurts. Oku ko tau tole kau businessi oku to tono.
ke tau mau ai mo ui whai totono ko au, ka pau e peheo custom, te totongia e au. Kau tila au he uta whaaki ko e, ko ui ngā ke ua pēna a, nā riko ngā ue pēa ua pēna a peheo tuhu mātā kia te au, he? Koe anga whokia o e ku whakakau kau, ka oku ikai ke pehe ai whakakau kau ia koe a nasita. Pehe pē nasita ia, ko hai koa a lupe whanokalafi, pea mo ensila, ke na tuuhake koe na tae mi ngā o mai ka te au, ke na eke mai ai mea oku ikai ke totonu, he koe uhinga he ko au, ko na sita au hange ko ene lau, koe tau ene taha whā ene pisinisi, oku ite eki ai ke ngāri vāre ia ha tuotaha, koe ne toki ngāri vāre ene he ngāue a ensila, ngungu tau nuku pea mo lupe whanokalafi. He? Kua ue ene tu o tala mai ke tui hono te unga no muka. He? Hono te unga no muka kai hu mai ke he halo whakamana whau a ki maua. He? Ko teu rewa ia ke tui piva. He? Whakamooni I mai rewa I he DHL. Ko he is the problem. Na e ange e na sita ai fo I mea ke na kanau tolu, ai fo I uta kanau tolu, na e fe unga mo kilo e fitu. Poini nima kako mau uta a mau tolu na kilo e taha tolu mo poini. Pea o ange rewa e na sita ai fo I kilo ko ia o pehe koe na e mole, pea na e claim e na sita o pehe koe koloa I lo tau whiunga mo paanga e uange au. Ka pau koe kilo e fitu poini ni mā, ko e mau u whalani, koe whalani e ua taha whakakatoa, pea ko hono kilo na e tonu ke kilo e taha tolu. He koe fua ia o e whalani na e omi e na sita ka mau tolu ke totongi. Pea totongi a ki rewa ai paanga e tolu nge au tupu, o kehe ia me taha awhi whange au maua. Ia. Alulema ana sita o claim I me he kautaha THL, koe koloa koe na I he pāsoho koe au, whiunga mo paanga e uange au. So, maulewa e uange au koe ia. Koe taimi koe na au whetu utake atua I koe kia na sita koe I he e mau koloa, he kua pāpāhia foki a Engilaia he whetu utake atu, o kai peke whetau laki a pea mo na sita, he uku ikai pe mau e na sita ia ai loto mau lalo, ke ne ki maari e hifo, kai whakatotolo ai mooni ke mau. Kai kene mau ia e ia. Pea, whilau aki whoki kakai he eke ai whalani. Ka te au mo iku ilo I loto si lavea noa ia. A ensila he palopalema o na sita peko veli paongo. O palopalema ia ensila hafe fine o skia velenga fai tonu he taulahi e ngā aue pako ki mautole astereriani he ikai ke lava ke mautukuangi hafe fine pehe ki tua. He kua mau ngā aue taulahi mo ia and she is a very honest person. Very understanding. Very true with her co-workers, her customer, with us, all of us. Ko mea kona hete koe ka te au pau pehe, ke uhu mua o tō tongi ai whalani. He koe whalani e ua taha ko ia, koe whalani e taha e kakai, koe hongo fulu a aku. Koe uhinga mau kumi whalani, ke tokoni ki he api ako koe ni, koe uhi he na wini I he tau ko osi. Pa te mau to tokoni ki ai, pa mau to e tokoni ki he ki businessi, ana sita pe ko veli paongo, ke lele hake he peheanga mau mo ui. O mau fie mau ke mau tokoni I ha mea ha atonga, ke mo ui. Kai whamea pango, koe mau huat ke mau tokoni, mua kakai, oku ikai ke nau maa fie mau ai tokoni. Oku hiki sia ho nau atamai, o
kuna uluma aulunga, kuna siolalo, pape na sita, koe who the hell is Lupe Whanokalafi? Kua ue e kutalat ke ana sita kene ilo e hene talamai, vave ke utui hoku konga nomu kakau hanga half ka mana fau e on firmatoa koe ni. Firmatoa koe ni. Ko ayu ni mai nia, ka tion li, pia mo ensila nuku pia mo au. Na kutalatu leva ke ana sita e taimi ko ia, kene tui mai. Kau tui atu he kua hoku konga nomuka, kua hoku konga foa, kua hoku konga koulo, o kua hoku konga taoa, kai tā ne ki hoku konga niwa. Koe kia hata hai e ware ke. Pea utalangi ki ai, teke hau koe moho o si o lalo, mo e tau, ka te alua tu au, mo oni ai o tua. Pea i kai teke i kuna. Pena o whakalalahi e ma mea, o kune tuu mai aki mo ne pole aki hono pohiri mo e hae fua mea pau tala atu. Tangata, oua teke fu pole hena e au ho mou hia a mou tolu ia ki he here uma. Ka ko au ia ne o si au au ke he here mo ngā. Tuku ho fie hia, na ata i koe haa fide motu. Koe ka whahinga ka kai tangata e ni koe te fie mau. Ke te au ato whakalofa. Ke ilo tene mau e mooni. Pe tene mau e se o lalo. Pe atukua e loi mo mio. I ka ke ka lele pisinisi rewa. Whai ake whai toto nuka e lava ke tu uloa ho pisinisi. Tala e koe koe tau ene taha whae lele o mo ho pisinisi. Pe aku ke mau e lau miliona ai. Koe hame aku ke mau e lau miliona ai. Kai ke lava si totongi mai e mau whalani. Aki i taha awhe whange au ma ua. Plus e mau tolungi au ono ua. We already gave it to your hands. Mau sene atu peke a te koe mea koia. He stio koe ti heiche e la o nau tala mai. You are flawed. Pe au kai ko o tok whai en. You do it sometime before. Na ke flawed he kau pera miti. Na ke flawed ke ti heiche e la ki mua. You did it again. Ka ke ilo na palomes ka te koe, I will never let you get away with it. Te inga mai whuka na sita ka mau tol ke mau hanga hopo, ia ke mau whare hopa ne tala mai, ke mau hopo tokua, kai mau mo ua lau mano, ko pehene au tene eke maha miliona ka mau tol. Eke mai lau mano. Pehanga koe si ok tae, ngā rea mau tape sinisi, oku ne mau lau miliona. Kene eke maha lau mano ki ha ongo o ene ngā ue ok whai. Ka koe kene eke maha lau mano, ka kai ke eke ha miliona. He koe uhinga he ka pau ko mau tau palasia koe. O namu kuri ho hingoa. Kia te au eke e au e miliona. Kia koe, ka pau koe eke. Ka ke ilo mea koko fie mau, mo one a te onli. Oua te mau hera he aike. Eke mau eke. Mau whi ngā ieni koe ke whaka ilo ki mau tolka tau kopo. Pea kua pau ke ose mau ngā koe ni te mau oat kato e mau peipa oe ke council. Ke consumer. Ke ta aki ho business itu. Pea hako le vai ho mo ui. But next time, don't even do any fraud to anybody. Don't even think about it. Oku sayang i ho o mole. I ho mau mai. He iai pe aho e ta. Tala mai he mea. Iai pe aho e taha e maua i koe ho fraud. Sio ko ho kaka i e kaka i he pila mitana. E whakaongo mai me New Zealand. Ko haku ne ilo atu ko whanongo ke tu waki ho omkava me tongi Australiani. Hiri ko ia o kuke osi ilo le lei pe e koe. O ku ikai whakalao e Australiani ai kawako i ngata pehe kilo e wha. Ko alo no ono e tainini. Kau te kia i oko osi tari a ke whai lai se ni Australiani, ka o te kia ke confirm. He koe tala no at koe ni a mau tolu koe ni oku mau tari ki kotoa ki he lai se ni ke mau lai se ni. I he mea koe ia. Pea koe ongo koe ki he lai se ni, oku mau whakaongo mau pe ki he office ta hene princesi ki Canberra, he ko ia pe e mau mea mo oni.
Na ko tātou e ke ko inga ko uuta ko no te o mai e nasi ta kai ngā tonga. Tā mai mei tonga e ke mai ka te au e o mai ho kawa e mea ko. Me koe hai ngoi kau taha. Tā mai nā tō koe nasi ta o ia ue whakapō. Mou tūko mea ahina ka o rewa ke toki tāri e mea patoki o mai whakapō o ana a mou tāri a nasi ta ke o mea utaha. He ua aksi e mau ki I whalani whiuhono e ke ki whalani ua taha. Ka pa o kai ke lawa e ato tong mai whalani ua taha. Koe hanga e ngai hoi potanga loi e whai haa o mai se o mou kawa ki hen bei kai mao. O nā mou vare homo mao mou kawa ki ai. He haa uia whakatao te New Zealand. Kai loi atu ia na e more hen na e mao hape kuha. Mana tui mao pe ka inga tonga ko taimi ke tau a he a honi koe whiha e no roi aki mo se ono kakai ki mo tolu he kakai o always mao e nao mo ui he penu ke he. Always. That's who they are. Ka oku tau wheinga ke tau unu ki mua e tau ngawe. O si to tongi ato e awia ki a ensilamo o tau nuku ai paanga koina e ngā mina noa e whalane e taha. O si ate au ki ai. Ke si tu whaati ke he kakai koina nau si ai whalani ke nau ilo o si maa pe ni ngā we always. Ka ua e ai ke si lavea ko wika tono no anasita. Kai mahalo pe ku mo sio ha o pe anasita tāpala sia ki mautolo ko ene foi pe hola natisa anasita ko ene puri pe ko anasita ko ya puri ake malo taha o vale pe ku ea ko ene ea pe ko anasita ko ya mo foi lo e fiange au ha pe ko anasita ko tapare ate ngai foi lo ko fai kai lo anasita ha o koe kene ha o ke o ke THLA, o at ke THLA, whaka mo o ni mai e THLA, koe mo oni nai o ange, ka o koe ko kilo e taha tolo, koe kilo e fitu. Koe kilo e fitu nai o ange, whaka mo o ni mai e THLA, koe kilo e fitu. Nai o ange, pia mo sio ai mo tolo ka inga tonga ki ai. Ato e mau to e mau whalani, pia fua kilo e taha tolo, pea tala mai rewa e ia ka mau tolu. O ko more mau whalani ngau e THLA. Pea ko pau ke mau o e ke THLA. Ke mau e ke THLA he na mau tila me THLA. Ko ia na mau tila moia. Ko ia na ne toho e mau banga. Ko ia na ne toho e mau silini koe ke totonge ake Korea ke omia e mauta. Ka mole lewa e uta me THLA ko ene whatongia ia a koe na sita. Ke aluka nau tolu he ko ho o ngā ue na ke aipena e tonu ko ia o ko ia. Pea ke hanga lewa insua e uta. Ke whiunga o ke ai koe uta koe whalane ua ta. Se ke ko insua e whalani koe ua ngeau o kleme ua ngā ai koe whalane pe wha. Pea hape ko longo pe mo ki insua ko ia. Ke te o mai e toi receipt fake. O tala mai koe mea koe nai kiro taha tolu koe ntoki haue mea mo oni koe mai. You are crazy. O kukai ke o ngoi e koe te mau awe ho o ki uru I sit koe nā ke consume. E ke nau ilo ai ho o float. Pehe kai ke toi tari koe ke toi business I New Zealand o au ki hao e meni mamani. Kai ke mau loto mau tolu ke pehe ai mea koe ni oku hoko. I kai ke mau loto ke ngā lau ngā e mea koe ni ke au ki olunga. I kai ke mau loto ke ai ho ngā weke ki ngari wari. Ka na e talu e hono o atu he tau ko o simo e mau kore atu. Mau hangeha kaureka, mau hangeha kau paia. Ai the way you talk to us, the way you treat us. O si e fo ia ensila ia he tala noa atu. Kai ke whieto e tala noa au ia lupe. Pea moha tahata e mahino. Na amoe kalasi ono tō lahi o kui. O si mahino pike e tala noa. E koe ni o koe pike a mahino ia. Koe si o lalo koe a funi. O si tonu e ni a lupe kene mao sisu. Katarangi heke ke lava ki ka rata whakahoa ka sisu.
he ulata peka setani. Pea hua tu lewa, koe ku hua tu he ilo na au ai. And no. Ulaki kore whaka more mai peka te au pane tala mai rewa. E lupe, te uwheinga he wautako whoko lo tonga hori tei. Koe ku whoke atu pē ni, o alat lewa aiho mo whala ni o atu. Ina aku loto ma mahi pia in sila. Kane kai ke wange ko ataha ke toi mea nau petu. Ko sorry atu. All you have to do is wear Ancilla's shoes. If Ancilla is the one who owned the t-shirt like you did, and you order to her, and she can't do your order properly the way you want it, you might be do the same. Ko pau peke ke whae mea tatau ki ai. Kana i kai. Hamu ki mea pea o ne pore ake me hao me no muka. Nā yanga fe hao peheke ke pore ake ho hao me no muka. Pea teo pehe e au ia o kuke hao koe me no muka pea tō tu ange ho o kawhia ki mau tolu mau nofi tonga lahi. Kua we o whakahino aka te koe moko puna o pāsasa. Koe ku pehe ni ka pau ko hataha koe ku ke ilo ai uhinga e kurea teke nonga. Tu waki mai ko ene hao ko lo whanga ia. Ko pehe atu, oku ia hokonga lo whanga, koe whao ngoko whamiri. O koe ke uilea ki nao tolu, but I know it from my grandmother. Koe uhinga ia na aku alua tau ai e mano o tapa aki e kukui ke mahino koe foa. O ku iai hokonga ki tahi aho e foa tei. Koe uhinga ia na utuku atu ai e mano ke whakamanatu aki e kukui ke mahino. Koe foa au. Koe tao au. Koe haapai au. Koe koulo au. Koe moutu me tahika ko hoku ngai kongo ko ngā mi ai. He? Kai? Pore mai pē koe ia ho ngai tu unga kotoa. Ho no muka. Ho o lo whanga. Wa weo pehe atu ko lo whangana na ngata pehe here uma. Ko au ne o si a wao here monga. Kai paka ke mana wa he mai koe. He ko eku maha fu aku. Ai tau e whai totonu. Mo ofa mai ia o tau whai e mea ku totonu. Hu mai ia koe na sita o kore whaka more mai ki he mau kulupu. I'm okay with it. I'm okay. Pea kore whaka more mai ki a Ancilla. He kua ke tu hei ho tā palasia. Pea ke kore whaka more ka Dion Lee. Thank you Dion Lee for helping us. I know when you need us before with the pilamida. I always there. Because I love the people who fight for their rights. I love the people who fight for the truth. That's what we want to do. Ko mea iau tau fia ke tau tokoni. Kau tau tokoni. Tala mai e na sita ke te au lupe. Hala ke ilo iau. Tangata au o kou tokoni ki tonga pea o ku o whai au i tonga. Tangata au o kou tokoni takai Nusila. O ku o ngongo au si no i Nusila. Ilo la i au Nusila. Kau eke a tau ke ka inga Nusila. Koe ke nau loko ilo i nau tora na sita. Mahalo koe ki tūriki pe koe kui ai. Si ai kore vai ku hua te motua Sydney heni nai nofo Nusila. O whakarea atu e aluata hao moi whalani. Kai koe ne aluata o vewe lai. Koe tari e na sita. Ai nā tuai ho hauka o puna atu au. Kia ngā whewhe ho o puna mai ki totong haki ha. O koe te ke lava totong mai mau paanga ni mange au. Ai mau whalani. He koe ko os totongi au. Ai ni mange au ni manoa koe ai kulupo. Koe te ke lava totong mai ni mange au. Kai ke lava ki ke puna mai ki hen. O puna mai ki ha. Ko hinga ho o pi ki tai he e mau paanga, ko ho o kai koe ki aha o siri ni.
Pea mau sio ke tohi pe hange mau ki le te mri ke mau pe he na ko ho ho a ku ma fa tohi ko le ai ko le ai fine ma tu. Pea ke tu mai le tala mai o ke ka ho a wa ke ka wa of course sorry about that. Ka po ke ka ho ho a ka ke ilo. Tion li ko a ko le at ka te ko tu tu atange hapi va piliti o na sita o ke ne tui. Pea wi ato no hingoa ko lady na sita peiri paongo. Ke aonga ene ngut whalahi pa koe na pūri. O koe ke toi hu mai o lea he kone iloi. Hala ke ne te iloi. Ka pana e ilo e koe e kupe he atu koe moko puna o pāsa sa. Pa tonu lewa ke ilo he tahuna ilo i au. Te hanga o a au o a o ki te fito ke mau e mooni. Te hanga o ha kure ka atoa e umea kuke whai. O ke sio ke whakatotolo. Ilo mai me taku ilai ukai whakalao ngau e ake e nau. Kouti e nau whalani. Nā mō area mō nau tolu he mea ke. He? Ilo mai ai nā ke pilamita. Paki kai e baanga e kakai. The same thing you do ko au whalani. Ka ke ilo na ke tila ko me kau pilamita kau tam ke lahi na kātaki. He? Nai whakamore more e ai ko e tion li. Ka koe when you come to us. Ko au. Koe lea ia wifo ia e mo ui. Koe lea ia ko uto ko hoku lea tau. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender. I will never give up to get to the truth. Never. He kai ke ufo iau he tau mo tolu. Eh? Koe mea pēni, uhinga pēni o ko pou ai koe ki he patoa. He koe kakai pe ia o kunau hanga pole aki ai mo oni mo totono. Koe mea ia o kumau ngā ue whakataha ia e patoa. Kai whai mai e loto tāu whihia. Mo e loto tāngia ngahi kulupu ki he patoa. Koe nau ilo ai whai totono ono whai he patoa. The same as I did. Eh? Koe whituka ui ka ia mea ka mea taua kou alu. I go. He ko pihean koe taua e kukui. I am proud. I am proud. Always proud. Ke whaiha mea taua then I run. My grandmother was a taua. From taua. My grandmother from 4. My grandfather from Hapai. My grandmother from Hapai. Eh? I love it. I love to say that. Kono hinga koe ha, because I love my grandmother and my grandfather. And I will do anything for them. Peau eke atka te koe, kore at koe pāulu ko se o whamiri, o kake uloto ke ta ke. He kou whehi a ho whaihala. No. Tama ea. Tāwene taha whaha e kulele business kako haitu koe ke hau. Ke hanga ai mai business i mai o whai au he kakai pa ku ilo au katoa i New Zealand pa ku ilo au i Tonga katoa, my God. Ko eke atu i Tonga, ko eke hata e tene ilo. No one. Mahal ka pa tene eke atu ki Tonga. Alupe whono kalanfi. Too many people. O kake nau ilo nau toloa, but they know me but my name and my work. Ka au ki Australiani o kumou eke alupe whono kalanfi. I think it's a lot of them. They said, we know Lupe. We haven't seen Lupe. We haven't met Lupe. But we know her from her work. Ka koe hako ale e peiri, e veiri, o kuke kei tuu waiki o lunga, o hanga tonu ke tau i ki mau tolu whine mātua se mau kulupu. Kei singe mau kulupu, ke mau loto mato ke toa insila mea. Kalasi au mau ngai whakataha, koe uhinga he mau ilo na whaito tonu. Koe mau tahui pānga, a mau toi mau kulupu, ko hala fuka kai ke mau tare mau toke hata hori riu.
Mau novo ake me he beginning. And we will stay with him to the end. Koe wi e mau ngau e whakataha. O mau fe o whaofani. O mau fe o whaaki. O mau o whatatau ke he kakai. O mau tokoni ke he masi wā tatau. Ka koe haa ko a wai ai ke ta wō mau business na sita. Pea ai ke ta no ataha kakai ke a koe ke mau hafo i mo oni pa ke toke whafo lahi. Ka ke osi ko ia oku i kai te ke ilo hamea e taha. Tama e ia ka te au. O ke ilo teu eke at ka koe ha mano. Ki he hopo. Osi pe kune tala mai. Koe mano ko totong pe ku loia. Mani e maha koe toki a oeni ka taimi ku totong e nasi taha loia. Ka pau e lava totong. Kau pe hat nasi ta. O se ne tau ko osi ko ua mano tupe ku totong loia i tonga. He kakai kore totongi. Ka ke hao te e mai ho ki te totong loia. He ko tokanga ko totong loia. Ko e ku ta aki pe e au ko e ni ke osi ho mea business i hena mo mea kaka. Pe to e atu ki hoku friend, best friend, my sister, i ki hena a tionli fatukala ke mo feta kai hena. Atu e au ki ai e paua kotoa e mau ngā ue. She can take it. Haku ia ha whakamore e kune whai ki ai. Send it to me, ta pila. Tala mai e nasita ki a te au. Ke uiloi koe whalani mo mea is a piece of cake ki ai. Piece of cake ka kameo koe ke totongi ai. Ai whalani ai kakai. Ki a te au koe piece of cake. Koe uinga ko hua totongi whalani ka insila. Ki a te au. It's a piece of cake. You know why? Because I know. Koe totongi koe ai whalani koe ka insila mea. O koe loto ki a insila mo fine mātua. Don't worry. Oku mou ilo. Oku au ilo. A hoku huhu i. Nā ne fua e kuhi ahe funga a kau. Kai lava ke hoa o mao moi. Ona mo o manakte to tongi ata ni mangau ni manoa ko e nā. Pea e ta e liunga walu noa he e ki hoku nima. I got that believe. He ko it happened. O who happen mau peka te au. He ko uhinga, he ko whakalangilangi e o tuai. And I believe it, and I try to follow. I'm not perfect. I am not perfect. But I'm trying. Most of the time, I fell. Tai milahi o ko tomo humu. Kai osi e ko tomo humu ko be eiki. Hala mai. O ana ke tukuange au. He taimi ko humu ai. Hala mai ho nima ofa. O puke hake au. Koe uhinga ia e veire e kukore at ka te koe. Ai ke whaita tonu ho ngā ue. Ka pate ke whai e mea kone ko kore at ka te koe ko I gave you my words. Ko ho business e lele he langi lau. Lele mo ui. He langi lau. He uku ke whaita tonu. Fatu ho o ngā ue i he ofa. Ofa ke kakai. Tai mea ni tau whetau laki. Moha kakai ni e ukia. E tuko hui e una kore pe me moni ke sāpate. O mai ange pe ko talango whetuka e mai ange. Pa whai tai mea ni e ko te ita. He? Ko te whetau laka pe mo nau tolu. O te kai ke te say hello atu. Ko nau mai ange mai ki nau tolu. He? Wai tai mea ni e ko ita ki whanau. Tala mai ka te au kai ke sai mai ha. Ko tala, please. Leave me alone. Nobody gonna put a words on my head. Nobody gonna put a words on my mind. Just leave them alone. Pahia pe koe. Huki tua tu ta toa. Ko tu at the room and sleep. Koe pe ia. Te hua ki tua. O whakakatana tolo. Ai hano fo i kape. Pe aspuga pa anu mea koe. Kai kape pe he kore. He? Kai koe ke
ke ngā we e mo ui. Tāna te mea ko ka paku te oku te ilo pe ki te ia. Ko te ti hu te ia. E koe ke nau mana te kore kore. Kau tā mai whalafola he mea tā. Oku i kai ke mala ia ka kai o koe ke nau ilo. E tai me. Oko tā o tō kata. He kusi o koe ke matakari. Ka koutou si o koe lai whalafola. Ko tau tole te tau mala ia, he ku tau ilo e nau kōwi ko e nau kore kore pa tau ita tau tolo he. E tēnā ni ko whatano no sista, ko whakata no sista. He talani koe ki ai. O koe ke tau ilo pe ko whē lao te tau hao me ai. He? Pa mon pe lau ia wholofola. Te tau wafe me hema, pe tau homo he pere pera. He? Te tau wafe me hema, pe tau homo he pere pera. Ka koe whaka ofa taha e tau sio toi koe ki ai. Te me teo koe ke te lava, O stau pe kita tō whirika hau e kore tō whātō o nima tō ono tō whitu. Kai ngā tonga o te kai ke whetaraka manga ngai pehe. Ko te lua te hello, give me that, give me that, give me that, give me that, Then when you turn around, but I'd get lost. And I was laughing up higher. Then that person come to me, and we start laughing. And after that, I give him a stick. And that's it. Ka koi ai uhinga mea koe ko whare ata ki mo tole ao ni. E tau whaia, e tau ngā web, e tau whai to tonu. Tuku ana sita, tuku aho kai mubuanga, tuku aho whakalangarea. Ke kui kai ko haware ki mauto ke hao ka i ko koe bete ke ilo. Hai meo ke toi hoa ato i toi. Hai meo ke toi puri ai me Facebook kaka ke tuku mai he ke maukanga o taanga koe ki au ke asio singa. Ke mau ka pe ma toka koe. Te mau tala noa le rei pe i he mea koe mo oni. Ke ilo he kaka i pa. Kai ke te ia taha. E toi kum fia kum whalani a te koe. Ke ki te au ke ai. Don't believe it. Ka koe ai te uki i te pahe. Kau alo aha me ke ukai ke mau haki i iwi. Ke hoko atu aki ai ngā ue. Ma mea koe ai. Koa pongpongi. Ko te siri whoki lewa o ngā ue, E ko ose puke, ko ose koviki, ko whaawata koviki ka pawewe, ma te tua o te mo ui. Malo mo e ki ene o mai. Okay, o tua ofa ta ki mautolo, ofa love everybody, malo si afe mai, whanako mai si laivi koe ni, koe tau whenga pe koe ni ki ha mo oni, moha lelei, te tau lelei, whakaloko fuai, ke o te tau toi mui he halau si whao mahe kakai ni. Ka tau wako mea lahi ko au ia nā pehe pea o ki mua. Nā lahi o ngai whonga pea, lahi o ngai mea koe ka i he taimina i riu, ka vai he eiki e kumo ui pea, haurewa pea o pehe eiki. Whawhono he ofa. He ko wino ko kumau pe ofa ko kumau ia mamani. Ka ki o kore hapa anga. Kore pe e au e ofa, whawhono e ofa, ke lava ke u ofa ko hoku whamiri, lava ke u ofa ko whanatako ua mo whangate i namo whanatunga ane. He koe ku mau e ofa, te umahi no i hato no hata kia te au. And I love it. Alo e te mo ui o tātai a whaitoka. Kako e te mau e ofa pe ala mai a siwa. Ka pau e pehe ho mo uina sita. Whenga mau pe ke mau a sisu. Ka e lava ke aho mata o ke ilo pe ke sio ke ngau e kovi o ku ke whai o ku ke mau e me alahi ai. Ka ko whaka amu pe e mahino atka te koe wha amu pe a koe a ko mo ui te kia ke mau kou whera.
Teke maua na kai ke wa uia na sita ke he ulu I wheke ke o kauha scam pe te o kauha ha piramita pe ko. No, I can't do that. I will never do a thing like that. Ke o alo ai te o lawa pe ho ka he pinko, ke o pinko, he pinko e kakai. Pe ho understand. E au ai mea lahia. Te mene una o tala mai ka taka o te ho pinko he koe ha mea. No. Just that I help others in there. But I like it. Ka he ikai te wala e kakai ke nao maa tāna pa anga ke ai halulu pa ska pau kai au e sirini. No. Ai pilamita ana na e fiaya, na hoi na e iaia. A veiri ki mua, he? Ko ai veiri ko businessi ako o kulere pe ko ki koloa pe ako kulere pe hoko api. E ki koloa. O stu hoko u whare ke businessi ke te uteu ke u whalahe u ngawe. Ka o te kai ke hoko e uhila mo ku vai mo mea koia. He? Ko lere ko niu ke lere pe he whanki, lere maulalo pe. Ka koe mea koko whawhitai ke eki one day at a time. Ko tu au whaket motolo, whaket leave, and thank you for everything you've done, help us out. And I appreciate that, and I ask the Lord, God bless you, John Lee, for helping us. Not you're helping us, but you help to get the truth out. Help the people in the right way. And thank you very much for everything. Bye, everyone.